Halo Mas Bro, cerita otomotif di sini. Cerita kali ini kita ada mobil Chevrolet Spin, di mana dia stopper shock breaker belakangnya itu udah hancur atau udah remuk. Jadi bunyi gluduk-gluduk di belakang karena bagian plastiknya sudah hancur. Nah, kita udah beli sepasang. Nah, ini dia. Support shock breaker Chevrolet Spin kita beli sepasang. Jadi yang hancur itu adalah busahnya, karetnya. Nah, ketika ini udah hancur, sudah terlepas dari sini, dari isi tabung plastiknya. Jadi tabung plastik ini kalau ada polisi tidur atau jalan ke rata, dia jadi gelodak-gelodak karena dia jatuh ke bawah, sedangkan ini nyangkut di atasnya seperti itu. Nah, sekarang kita mau pasang ini, kita ganti yang lama dengan yang baru. Oke, kita ganti dulu. Untuk mengganti support shock breaker ini, yang kita perlukan adalah yang pertama ya pasti support shock breaker yang baru. Terus kebetulan kita punya impact, jadi kita pakai impact. Kunci yang dibutuhkan adalah kunci nomor 15. Ini 15 untuk dua baut yang di atas, dan kunci nomor 18 untuk baut shock breaker yang bawah. Jadi seperti itu, Mas Bro. Nah, untuk shock breakernya itu, nah ini dia. Kita kasih tahu, kita tunjukin. Untuk melepas shock breaker ini, pertama bagian atas itu menggunakan baut atau kunci 15, Mas Bro. Nah, ini kita kendorin aja. Nah, ada dua, satu di sini. Langsung kita kendorin. Nah, satu sudah kendor. Sekarang satunya lagi. Oke, kanan kiri sudah kendor, baut di atas. Sekarang baut yang bagian bawah kita lepas. Jadi biarkan itu menggantung dulu. Sekarang bagian bawah, kita ke bagian bawah. Untuk baut shock bagian bawah, ini dia, ini shocknya. Ini bagian bawah menggunakan kunci shock 18. Langsung aja kita kendorin. Nah, dia. Baut bagian bawah sudah terlepas. Sekarang kita kendorin yang bagian di atas. Yang tadi memang sudah kendor ya, Mas Bro. Nah, bagian sini. Ini kita kendorin. Ini harusnya ini karena kita bagian sendiri, jadi agak ribet ya, Mas Bro. Nah, sudah terlepas. Tinggal kita turunin shock breaker ke bawah, amanin dulu bautnya. Nah, shock breaker kita ambil dari bawah. Nah, ini dia, Mas Bro, shock breakernya. Ini dia shock breakernya. Ini bautnya kita ambil, kita amanin, kita ganti stopper shock breaker. Sekarang yang bagian kanan kita ganti dulu. Sebenarnya masih bagus, belum rusak. Jadi yang rusak tuh, oh udah ternyata, Mas Bro, saya pikir belum rusak. Nah, ini udah lepas seperti ini. Jadi yang bikin bunyi-bunyi gelotak ketika busanya berada di atas, bagian tabung plastik ini ada di bawah. Jadi ketika ada jalan yang tidak rata atau polisi tidur, dia akan bunyi seperti ini. Nah, seperti itu, Mas Bro, dia naik turun yang mengakibatkan bunyi gelotak-gelotak. Jadi seperti itu. Nah, sekarang tinggal kita buka baut shock breaker yang ada di atas ini. Oke, kita buka dulu. Nah, untuk membuka baut bagian atas ini kita menggunakan kunci nomor 15 lagi. Ini kunci nomor 15, kelihatan nggak? Nah, tuh. Nah, tinggal kita pegang bagian asnya. Asnya bagian ini kita pegang seperti ini. Nah, sudah. Nah, tinggal kita kendorkan saja. Nah, tuh, Mas Bro, sudah kendor. Kita ambil. Terlepas, tinggal kita angkat. Nah, ini sudah terlepas. Nah, kita buang support shock breaker yang sudah rusak. Nah, seperti ini.
Nah, setelah itu baru kita pasang yang baru, support stopper shock breaker belakang ini kita pasang yang baru. Nah, seperti ini jadi hasilnya Mas Bro. Ini sudah terpasang. Ini kita pasang kembali lagi ke pangkonnya. Ini pangkonnya, shock breaker belakang. Nah, seperti ini. Kita kencangkan kembali. Oke, sudah kencang. Nah, sekarang tinggal kita masukkan si karetnya ke dalam si pangkonnya. Nah, kalau masih baru tuh apa ya namanya, dia masih keset Mas Bro, jadi nggak mungkin jatuh-jatuh. Tuh kita masukin aja agak susah kalau masih baru. Nah, kalau sudah lama itu akan kendor, jadi gampang turun si stopper shock breaker ini. Ini sini sudah selesai, sekarang tinggal kita pasang kembali baut-bautnya. Oke, kita pasang. Oke, sekarang kita pasang kembali shock breaker yang sudah kita pasang stopper shock yang baru. Kita lewat bawah lagi untuk memasukkannya. Seperti ini. Nah, lalu kita kunci dulu bagian atas menggunakan bautnya. Jadi ada 2 baut dengan kunci shock 15. Kita kencangkan dulu atau kita putar dulu menggunakan tangan ya Mas Bro, biar nggak selek. Satu sudah, kita pasang satu lagi. Nah, kalau sudah pakai tangan, kita tinggal kencangkan, kita kencengin aja. Nah, oke Mas Bro, bagian atas sudah kita pasang. Sekarang tinggal kita pasang bagian bawahnya. Oke, kita ke bagian bawah untuk memasang bautnya. Nah, ini bautnya, dan ini tinggal kita naikkan. Banyak cara, kadang ada orang yang menggunakan dongkrak supaya ini naik ke atas dan tertahan, tapi kita cukup menggunakan tangan aja ya Mas Bro. Semoga tangan kita kuat. Memang cukup berat, tapi pasti bisa. Nah, ini kita tahan. Ini langsung kita masukkan. Kita masukkan dengan cepat ya Mas Bro, karena lumayan pegel juga. Kalau tidak kita tahan, bautnya masuknya akan lebih seret. Oke, bautnya ulirnya sudah masuk, tinggal kita putar-putar. Baru kita kasih bantuan. Kita kencangkan, dia menggunakan kunci nomor 18. Jadi berbeda dengan yang atas itu 15, bagian bawah 18. Nah, ini kita kencangkan ya Mas Bro. Nah, kalau sudah cukup, dirasa sudah cukup atau sudah kencang, jadi kita sudahi. Nah, jadi seperti itu Mas Bro, pemasangan stopper shock breaker di mobil Chevrolet Spin. Jadi tutorial pemasangan support shock breaker belakang di mobil Chevrolet Spin telah selesai. Jadi demikian cerita otomotif kali ini. Salam cerita otomotif, belajar dan berbagi ilmu via video. Wassalam.